Bismillahirrahmanirrahim. Mamak ambo, mamak Bagindo Karim S Koto nan ambo imbau. Iyo, Ustaz. Batagak batu pulano, jalan nak urang ampek angkek, tagak ambo basabab bakarano, alah samupakaik jo urang sialek. Karih talatak di ateh banta, banta basusun ampek-ampek, sambia tagak ambo manyambah, sambah lalu ka nan rapek. Sajorong manggali lambah, bapakai baju biludu gandum, jikok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, salah jo gawa ambo tolonglah timbang, jikok nan doso kapado Allah ampunan labiah. Kasah ambun kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang sirah, alah tahampai di halaman. Rila jo maaf barikan ambo talabiah dahulu, nan di hadapan niniak mamak, nan saririk duduak di tapi, saedaran madok ka tangah, basarato tokoh-tokoh PKDP, baiak di ranah maupun di rantau. Jo salam sajo ambo muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo, mamak Bagindo Karim S Koto nan ambo imbau. Iyo. Mamak ambo jalang jo parundiangan. Kambalikan. Tabang dibari basitumpu, hinggok dibari basicakam, sambah barapak batujuan. Lahianyo kapado mamak surang, sipaiknyo kapado kito nan basamo. Tagak di adaik di pusako, di dalam barih jo balabeh, di ateh cupak dengan gantang. Rotan sikiu kala kambiang, taserak di dalam salo duri, dijalin nak urang saluaso. Sungguah pun dari ambo surang tabik jo rundiang, adaik dipakai dalam nagari dari sajak jaman dahulunyo. Artinyo bana, ambo nan manyampaikan salaku panitia pangukuhan DPW PKDP pado hari ini. Sampai, Ustaz. Apo bana buah rundiangan nan ambo imbaukan? Dibubuik batang sitawa, ureknyo manjelo di batang aia, disabuik juo kato baawa, supayo tibo kato nan akhia. Kok tempo di awal cako kadatangan dunsanak, datang dari jauah lah basonsong, dakeknyo alah basalami, lah basuruah masuak ka rumah gadang, lah duduak pulo di jorong kaduduakan. Baa ruponyo kini ko lai mamak ambo, dek duduak sabanta balapeh payah, ado nan takana di hati, takilan-kilan di pikiran, nan ndak ka manampuah laku nan luruih, nan ndak ka manyabuik kato nan bana. Alah ka buliah bana ambo sampaikan, Mak. Sakian. Sampai, Ustaz. Sakiro alam. Tembak malamaik pandang batujuan, ujuang tantak pangka batikam. Layang malayang sambah datang, timpo batimpo salam tibo, malayang puniang kampuang, batimpo ambo ucap. Iyo. Sungguah pun ambo surang nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala talawan sambah. Sipaik ateh namo niniak mamak alim ulama, cadiak pandai, sarato tokoh-tokoh masarakat Piaman, baik di ranah maupun di rantau. A bana ambo imbaukan ka makian. Di hari nan kini nan ko, antah hari nan elok, antah kutiko nan baiak. Sadang musim bungo takambang, anjuang balahia musim. Nan jauah lah datang, nan dakek alah tibo, alah duduak ka jorong kaduduakan. Liang pandang jauah, ditukiang pandang ampia, ka mangkek tokoh-tokoh masarakat, baik di ranah maupun di rantau, alhamdulillah, alah badatang. Sasuai bana baundang Sutan, undang siang baabih ari, undang malam baabih minyak, ari sangajo ka patang, minyak sangajo ka abih. Iyo bacucua basamik, badadayuang basampan, bajambo-jambo batinaman, jalan jauah kito paampia, baban barek kito usai, supayo etong ko nak bansua. Ko hari manjalang patang, ko patang manjalang sanjo. Sungguah pun banang bajalin, ikan di lubuak nan baadang. Ado takana di ati, di pikiran dek Sutan. Nan nak manampuah jalan luruih, nan nak bakato nan bana. Alah buliah kato sabuik, bana dikatakan. Kami tu, Bana. Kami mamacuang nan sakuti, mangabek nan sarek, mah di 20 surang baduo, manih indak buliah duo, paik indak buliah. Dapek surang duo buliah, dapek duo buliah, dapek samo lawan pakai. Sinan rundiang ka dianta Sutan. Alah sampai di mamak. Iyo, Sutan. Mandanga kato mamak sabanta nangko, itulah kato nan sabananyo. Jalan luruih nan batampuah, cupak tagak nan baisi, janjang takana batingkek. Baa ruponyo di mamak ambo, mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih. Andak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Apo lah bulek aia di pambuluah, lah bulek kato di mupakaik, di sinan kandak ambo ka bagiah, pintak ka dilakukan. Kan baitu bana, Mak? Iyo, Ustaz. Baa ruponyo dek ambo, Mak, iliakan padati dari tiku, pasang lantera di kabo putiah, batang silayu di tapian. Asa kandak lai ka buliah, pintak asa lai ka balaku, lamo jo lambek manantikan. Baiyolah, Mak. Ustaz, Ustaz, Ustaz. Jadi, Mak. Sutan ambo, Sutan Asman Jabak, Sutan. Jadi, Mak. Dek tinggi batang lambek ka rareh, dek panjang jalan lambek ka sampai. Sapanjang-panjang batang aia, kelok baliku turun bukik, taruih rayuak di salasah. Serak basarai datang, akhia sampai juo ka muaro. Barupo dek tadi kato bajanji, kini kato mandapek-i. Lah samupakaik kami sampai siko, tantang kato manjawab, rundiang ka dipulangan, mah basangah ka mukek ambo. Barupo dek ambo indak alun tadi tanyo liak padang baliku, Sutan. Jalan tabantang tampek lalu, janjang takanak tampek naiak, pintu tabukak tampek masuak, tingga Sutan manampuah. Alah sampai, Mamak. Iya. Mandanga kato Mamak sabanta nangko, iyolah sanang raso ati, sajuak raso kiro-kiro, bagiah kandak ambo tantang mambukak parundiangan. Iya. Bak kato Mamak juo, sibang sibuik asok jo dama di antaro tombok jo palito. Sabuiklah handak kami danga nan di hadapan kito nan basamo, kandak buliah pintak balaku, kan baitu bana, Mak? Iya. Alhamdulillah, ka jadi. Mamak juo nan maimbau. Iya. Sungguah pun Mamak surang nan baimbau, sipaiknyo saluruah tokoh-tokoh PKDP yang hadir pado pagi hari kini ko. Apo bana buah parundiangan nan ambo sampaikan? Labiah saminggu nan ilang, saminggu nan lalu, kami alah diamanahkan oleh niniak mamak untuak manjalankan pangukuhan DPW PKDP Provinsi Riau periode 2021-2026. Baru punyo Mak pado siang kini ko, saluruah undangan kami lah hadir. Tantu harapan daripado kami, Mak, luangkan jalan tampek lalu, kanaan janjang tampek naiak, supayo karajo ko ndak baransua. Sakian, Mak. Sampai, Sutan. Sakirolah, Mak. Barupo Sutan tadi, sungguah pun ambo nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala, kan yang tadi juo. Barupo Sutan tantang janji dibuek, padang diukua, tapek pado kini. Nan nak mancari hari nan sahari, malam nan samalam, yaitu tantang pambukaan pangukuhan DPW Provinsi Riau. Kandak diagiah pintak balaku, kan baitu. Yo. Kini baitu, Sutan. Dek kami ateh niniak mamak, indak lo mancari tanyo liak padang baliku, Sutan. Janjang takanak tampek naiak, pintu tabukak tampek masuak, tingga Sutan manampuah lai. Sampai, Mak. Iya. Mandanga kato Mamak sabanta nangko, lah sanang raso ati, sajuak raso kiro-kiro, kandak lah raso ka buliah, pintak lah raso ka dipalakukan. Kito hantikan parundiangan sampai di siko, Mak. Sudah ko kito indak barundiang lai. Marpati batalua hijau, manateh di lapiak bapacah balah. Lukonyo hati bukan dek pisau, tapi dek ulah galitiak ujuang lidah. Rila jo maaf ambo pintokan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.